א גוט מארגן, גוט מארגן, מיטוואך פרשת מטות מסעי, דא אין אינדיע צווישן ניו דעלי און אגרא, מאכט מען תיקונים דא, מען געלייגט תפילין, א קידוש השם, אלע נישט אידן דרייען און קוקן ארום זעהן ווי מען לייגט תפילין דא, זיי ווילן וויסן מער און מער, זיי האבן געפרעגט וואס דא גייט פאר, אביסל פארשפרייט אביסל אידישקייט דא. so לערנען אביסל וויפיל צייט מען האט, און נאך וועט מען ממשיך זיין אויב דארף מען אפהאקן אינמיטן. די היינטיגע שיעור איזגע sponsored געווארן לעילוי נשמת א ידיד פון אסאך אידן, א ווער ס'האט אים געדענקט העט נאר געדענקען א גוטע זאכן און הארציגע זאכן פון אים, א איד אין לאנדאן ס'האט געהייסן ר' לעזער דוד שנעק. איך געדענק נאך יארן צוריק ווען איך בין געקומען די ערשטע מאל צו זיך טרעפן מיט מיין טאטע'ן אין לאנדאן דעמאלטס ביי די האלישער רב, ער האט געוואוינט next צו האלישער רב, און ער האט מיך אריינגענומען דארטן, און ער מיט זיין משפחה האט מיך אויפגענומען מיט אזא מין הארציגקייט, מיט אזא מין ווארעמקייט, און איך בין אייביג דאנקבאר געווען פאר אים. שפעטער בין איך געוואר געווארן אז איך בין נישט די איינציגסטער, נאר ווער ס'איז געווען דארטן אין געגנט וואס מ'האט געדארפט דארטן ארייננעמען אין שטוב האט ער אריינגענומען, אבער נישט סתם אריינגענומען דא האסטו א room, דא גיי שלאפן, נאר געווארן א חלק פון די משפחה. און איך געדענק אים אז אלעמאל האט ער געהאט אזא הארציגע שמייכל, און יעדע זאך האט ער צוגעגעבן מיט אזא מין נייגער צו געבן די ריכטיגע attention פאר יעדן איינעם, א גוטע טאטע געווען, און א חשוב'ע איד, פלעגט פארלערנען חומש רשי מיט מיט הפטורה אלעמאל, so וויל איך א היינטיגע חומש רשי און הפטורה וויל איך לערנען לעילוי נשמתו, אז די גאנצע שיעור איז זיין לעילוי נשמתו, און די משניות, ער פלעגט פארלערנען א שיעור משניות אין אין האלאשער בית מדרש ביז זיין לעצט ביז ממש ביז ער איז אוועק, ממילא זאל זיין טאקע שישה סדרי משנה פלעגט ער פארלערנען דארטן, so גיימיר יעצט פארלערנען דא די משניות די גאנצע חק, כ'גיי נישט געבן די גאנצע הקדמה ווייל אונז זעמיר אביסל limited אין צייט יעצט, אבער אונז גיימיר אריינגיין מירצעשעם מארגן as I'm getting more comfortable דא אין די געגנט מיט די גערוכן מיט אלע זאכן העמיר קענען דאס, אינדרויסן איז עס קאכעדיג הייס זעמיר אין די air-conditioned train ברוך השם. דא זעמיר first class train, so במילא איז די די air condition ארבעט דא פיין, אבער לאמיר אנהייבן גלייך מ'וועט אנהייבן אריינגיין דא, מ'גייט יעצט פרשת מטות ווייטער. מטות קאפיטל ל' פסוק י ז, און מ'גייט לערנען לעילוי נשמת ר' אליעזר דוד בן ר' צבי נחמיה הלוי, די יארצייט איז היינט כ ג תמוז. מיר מאכן באלד א א לחיים דא, האט מיר מיטגעברענגט א לחיים דא, און די גאנצע צייט מיר טרינקען א לחיים, וועט אינזין האבן לעילוי נשמתו. גייט מאכן א אמן לעילוי נשמת ר' אליעזר דוד בן רבי צבי נחמיה הלוי, ברוך אתה אלהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמן! זאגט די הייליגע תורה, wow מ'לערנט עס דא אויף דעם פלאץ דא אין אינדיע, אינטערעסאנט אז די היינטיגע שיעור דא אסאך זאכן referencing צו ווי אונז זעמער, איך ווייס נישט וויאזוי ס'איז אויסגעקומען דאס, אבער אזוי איז עס. לאמיר אריינגיין מ'וועט שוין זעהן, האלטס מיט די גאנצע שיעור וועט זעהן ווי ס'איז אלעס reference דא. זאגט די הייליגע תורה, אלה החוקים, פסוק י ז, דאס זענען די געזעצן, מ'האט יעצט געענדיגט אלע הלכות וועגן נדרים, וואס מ'דארף האלטן נדרים, און און נאך מערסטע מערסטע זאך וואס וואס מ'לערנט דא אויס איז, אז א טאטע איז responsible צו נעמען care פון זיין קינד, און ווען ער א קינד מאכט א נדר, דארף ער וויסן צו זיי קענען האלטן ס'זאל צושטערן און האבן די responsibility צו די קינד האט געטון יעצט א mature זאך צו נישט, און צו מ'דארף עס אפהאלטן צו מ'דארף עס אפהאקן צו נישט, און דאס איז א מורא'דיגע connection וואס די אייבערשטער לערנט אונז אויס יעצט דא, וואס די וואס די כח פון א טאטע האט צו א קינד צו קענען אים צו האלטן אין טשעק, די זעלבע זאך איינמאל האט שוין חתונה געהאט איינער, זאל די מאן זיין דער וואס זאל האבן די security פון די פון די ווייב, זאל קענען זיין דארטן און זען אויב די ווייב האט יעצט געזאגט א זאך וואס זי גייט נישט קענען איינהאלטן אדער וואס, אדער עס איז א זאך וואס קומט נישט אויס ריכטיג, זאל זיין די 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 מאן זאל זיין דארטן צו קענען מפר זיין די נדר און מקיים זיין די נדר, און וועגן דעם ס'איז א מורא'דיגע זאך, זאגט די תורה יעצט אלה החוקים, דאס זענען חק, דאס זענען געזעצן, געזעצן, דאס זענען rules אוו life, חוקי חיים, life skills, אשר ציווה ה' את משה, וואס די אייבערשטער האט באפוילן פאר משה, בין איש לאשתו, צווישן די relationship צווישן א מאן און א ווייב, ובין אב לבתו, און צווישן א טאטע און זיין טאכטער, בנעוריה ווען זי איז נאך יונג, בית אביה און ווען זי איז נאך אין די פאטער'ס הויז, זאל ער care נעמען, און איינמאל זי האט חתונה, דעמאלטס גייט איבער די די union, דאס גייט איבער די domain, אז די מאן און די ווייב האבן דעמאלטס די כח צו קענען מאכן זייער decisions. אילן קיומי דפקד השם ית משה בין גבר לאיתתיה בין אבא לברתיה ברבייתא בית אביה. יעצט גייט מען אריין שני קאפיטל ל א. וידבר ה' אל משה לאמר, דער אייבערשטער האט גערעדט צו משה אזוי צו זאגן, אמר ה' אל משה לאמר, נקום נקמת בני ישראל מאת המדינים, נעם נקמה פאר די אידנ'ס וועגן פון די מדינים, ווייל די מדינים אחר תאסף אל עמך, נאכדעם קענסטו שוין גיין פון דער וועלט. משה רבינו האסט דאך איין mission, דיין mission איז צו נעמען care, די מדינים האבן נאר געוואלט אונטערברענגען די אידישע קינדער און אונטערשיקן די גרעסטע damage וואס זיי האבן געטון פאר כלל ישראל דעמאלטס, you have to take responsibility וואס זיי האבן געטון און נעמען revenge פאר דעם. איז פרה פרנס בני ישראל ממדיני בשר קיין תסכניש לעמך. וידבר משה, און משה האט גערעדט אל העם לאמר צו די פאלק אזוי צו זאגן, החלצו מאתכם, וואפנט זיך אן, החלצו, אונז געדענקט מען נאך אז מען איז אריין געקומען און ארויס פון מצרים, איז אין בני ישראל ארויס געגאנגען חלוצים, איז איינער פון די וחמשים עלו, זענען ארויף געגאנגען אנגעוואפנט שוין, זיי האבן געהאט weapons מיט זיך. so, פון יעצט און יעצט גייט עס צוניץ קומען, נעמט עס אן יעצט אנשים לצבא, פאר מען גייט צום די צבא, אין די הייליגע צבא, די צבא צבאות השם, אין די מיליטער פונעם אייבערשטן, און דאס האט מען נישט געקענט סתם אזוי anybody נעמען דארט, מען האט געדארפט זיין ראוי פאר דעם, אזוי ווי היינט אין מיליטער טשעקט מען אויס צו יענער איז ראוי physically, דארט האט מען געטשעקט צו מען איז ראוי spiritually, מען האט אויסגעטשעקט, ביסט ריין פון עבירות? דו ביסט, דו גייסט מיט full confidence אז די אייבערשטער גייט דיר העלפן? און נאר אזוי קענסטו אריינקומען און קענסטו אנקומען און אנגענומען ווערן. און וועגן דעם וועסט מען זען דא אז ס'איז דא נאר א limited amount וויפיל מ'האט געקענט נעמען פער שבט, און מ'האט נישט געדארפט מער פון דעם, ווייל מ'איז געקומען מיט א אנדערע מין מלחמה דא. ויהי על מדין, און זאלן זיין דארט על מדין לתת נקמת השם, מ'גייט דא נקמה נעמען פארן אייבערשטן ביי מדין און מדין. אמר לה' אמר למשה אמר למימר, זריזי, גארטלט ענק אן, מנחון גברין לחילו, ויון על מדין למיתן פרענות דין עמו דהשם במדין. אלף למטה, א טויזנט מענטשן פער שבט, אלף למטה, א טויזנט מענטשן פער שבט, לכל מטות ישראל, פאר אלע שבטים פון די אידן, תשלחי לצבא זאלסטו שיקן צו די מיליטער. אלפא לשבטא, א טויזנט פארן שבט אלפא לשבטא, לכל שבטי דישראל שלחן לחילו, דא האט מען נישט געדארפט האבן מער ווי א טויזנט, אינגאנצן 12,000 האט געקענט fight ן די war, ווייל זיי זענען געקומען נאר מיט א spiritual weapon דא. וימסרו מאלפי ישראל, אלף למטה, ס'איז אויסגעקומען שניים עשר אלף, 12,000 חלוצי צבא, וואס זענען געווען באוואפנט, פון דעם מיליטער איז בחרי מ'האט אויסדערוועלט דארט מאלפי דישראל פון טויזנט פון די טויזנטער אידן אלפא לשבטים נאר א טויזנט פער שבט תרי עשר אלפים מזרז חלו. יעצט גיימיר אריין אין נביא, און נביא גייט אריין אין יהושע י ג קאפיטל י ג פסוק ל'. גייט מען ווייטער אויסרעכענען דא וואס איז געווען דעמאלטס די די גבולים די גרעניצן וואס מען האט געגעבן, וואס משה רבינו האט געגעבן פאר אלע בני ישראל וואס זענען ארויסגעגאנגען דעמאלטס פון ארץ ישראל, פון מדבר אריין צו ארץ ישראל, ויהי גבולם, מען רעכנט אויס ווייטער פון פון די חצי שבט מנשה, ויהי גבולם ממחניים כל הבשן, און ס'איז געווען זייער גרעניץ פון מחניים כל הבשן און גאנץ בשן, כל ממלכת עוג מלך בשן, די גאנצע קעניגרייך פון עוג מלך בשן, וכל חוות יאיר, און אלע דערפער פון יאיר אשר בבשן וואס איז געווען אין בשן, ששים עיר, איז געווען 60 שטעט, אלעס צוזאמען האט מען געגעבן דארטן פאר די חצי שבט מנשה. ס'איז זייער אינטערעסאנט דאס. איי, לאמיר גיין ווייטער. וחצי ויהי תחומיהן און זייער גבולן, זייער גרעניצן זענען געווען, ממחניים כל מתנן, כל מחיצה דעוג מלך דמתנן, וכל כפרנה יאיר דבמתנן שיתין קרבין. וחצי הגלעד ועשתרות ואדרעי ערי ממלכת עוג בבשן לבני מכיר בן מנשה, האלב פון גלעד מיט די עשתרות און אדרעי, דאס זענען געווען די שטעט פון די קעניגרייך פון עוג אין בשן, האט מען געגעבן פאר מכיר דער זון פון מנשה, לחצי בני מכיר למשפחותם, ופלגות ארבע די גלעד ועשתרות ואדרעי, קרביהם מחיצה דעוג במתנן לבני מכיר בן מנשה, לפלגות בני מכיר לזרעיתם. א אינטערעסאנטע זאך וואס מיר זעען דא, אז די בני מנשה ווערן גערעכנט דא אין די פרשה, אין די היינטיגע פרשה, מער ווי אלע אנדערע פרשות. און די אינטערעסאנטע זאך אז דא אין אינדיע איז דא א גאנצע קבוצה פון מענטשן וואס זיי פאררופן זיך, זיי זענען בני ישראל, זיי רופן זיך בני מנשה, און זיי זענען אנגעקומען דא פון די עשרת השבטים וואס זענען געווארן פארטריבן דעמאלטס, און די בני מנשה זענען אנגעקומען דא, און זיי טוען נאך אלץ מנהגים וואס זיי גייען שוין דורי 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 דורות, זיי ווייסן, זיי האבן נישט געוואוסט פאר יארן לאנג פונקטליך וואס דאס איז, וואס זיי זענען, זיי האבן געוואוסט זיי קומען פון א ווייטן לאנד ערגעץ פון א ארץ לא פון א ארץ רחוקה, זיי האבן געוואוסט אז מ'האט געשפאלטן א ים סוף פאר זיי אינמיטן, מ'האט נישט געוואוסט פונקטליך וואס עס גייט פאר, זיי האבן געוואוסט ס'איז דא איין באשעפער, כאטשיג אלע אנדערע דא גלייבן אין טויזנטער געטער, האבן זיי געגלייבט אין איין גאט, און זיי האבן זיך אזוי פאררופן, ביז שפעטער האבן איינער פון זייערע חכמים געזאגט אז אונז זעמער אונז זעמער אזויפיל correlations מיט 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 וואס די תורה זאגט, און זיי האבן געוואוסט ערגעץ פון somehow אז זיי שטאמען פון מנשה. so מ'זעט די בני מנשה היינט אסאך דערמאנט דא. אלה אשר נחל משה בערבות מואב, דאס זענען די שבטים וואס משה האט געגעבן א נחלה אין בערבות מואב, מעבר לירדן יריחו, פון די אנדערע זייט ירדן, אקעגן איבער יריחו, מזרחה אויף די מזרח זייט פון ירדן. אילן די אכסן משה במשרי די מואב בעבר לירדן די ריחו מדינך. ולשבט הלוי, פאר די שבט לוי לא נתן משה נחלה, האט משה נישט געגעבן קיין נחלה, פארוואס? השם אלקי ישראל הוא נחלתם, דער אייבערשטער איז זייער נחלה, that's why זיי באקומען די מעשרות, זיי באקומען די תרומות, די עסן, ווען דער אייבערשטער זאגט, עטס, דו ביסט מיינס, איך בין דיינס, און דו דארפסט נישט האבן קיין קיין property, דו ביסט א חלק, דו ביסט, דער אייבערשטער איז א חלק פון, נוצט, איז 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 דיין נחלה. כאשר דיבר להם, אזוי ווי מען האט שוין גערעדט פון דעם, משה רבינו האט שוין גערעדט מיט זיי, ולשבטא דלוי לא יהב משה אחסנה מתנן יהב להון השם אלוהי ישראל, אינון אחסנתהון כמה דאמר להם. קאפיטל י ד, ואלה אשר נחלו בני ישראל בארץ כנען. און די שטעט ווי שטייט דא ווייטער, איז געשע זענען שטעט אשר נחלו בני ישראל בארץ כנען וואס די אידן האבן געירשנט אין לאנד כנען, אשר נחלו אותם אלעזר הכהן ויהושע בן נון. דא אין די די זמן משה רבינו לעבט שוין נישט, אהרן הכהן לעבט שוין נישט, so די צוויי נעקסטע, דאס איז געווען אלעזר הכהן דער זון פון אהרן, און יהושע בן נון וואס איז דער תלמיד פון די משרת פון משה רבינו. און די, זיי האבן געמאכט א אלעס אויסשטעלן אזוי ווי משה רבינו האט עס אויסגעשטעלט, וראשי אבות המטות לבני ישראל און די עלטסטע פון די שבטים פון די אידן. ואילן די חסיני בני ישראל בארעא דכנען, די חסיני יאסן אלעזר כהנא ויהושע בן נון, וראשי אבות דשבטי לבני ישראל. בגורל נחלתם, מיט א גורל איז צוטיילט געווארן פאר זיי זייער נחלה, כאשר ציוה השם ביד משה, אזוי ווי די אייבערשטער האט שוין באפוילן דורך משה וואס מען זאל געבן פאר יעדן איינעם, לתשעת המטות וחצי המטה, צו די ניין און א האלב שבטים, ווייל די צוויי און א האלב שבטים האבן באקומען די אנדערע זייט פון ירדן, so נאר די ניין און א האלב איז געבליבן, זיי האבן צוטיילט אין ארץ ישראל, אזוי ווי מיר זעען אין די נעקסטע פסוקים. בעד וואס דער פלגות לא נחסנתון, כמו דפק השם בידו דמשה, לתשעת שבטים ופלגי שבטים. יעצט גייען מיר אריינגיין דא ווייטער אין תהלים. תהלים קאפיטל צדיק ב' איז א חלק פון מזמור א חלק פון מזמור שיר ליום השבת, און דא זאגט מען אז מען וויל דאנקען דעם אייבערשטן פאר אלע חסדים, נישט סתם דאנקען דעם אייבערשטן, נאר מען דאנקט די אייבערשטער מיט instruments, וואס די אייבערשטער האט אונז געגעבן א כח וואס אונז קען מען נעמען הייליגע instruments און מיט דעם זינגען און דאנקען דעם אייבערשטן, און אזוי ווי מען האט געטון אין בית המקדש האט מען גענוצט אינסטרומענטן, גייט ער אויסרעכענען דא אלע instruments וואס מען נוצט דא צו דאנקען דעם אייבערשטן. עלי עשור, דאס זענען די מיט די מינע די מינע weapons וואס נישט weapons דאס זענען instruments וואס האבן 10 סטרונ 10 strings, עלי עשור, עשור, עשירי, 10, זיי האבן געהאט 10 strings, ועלי נבל, דאס זענען אויך אנדערע instruments, עלי הגויים בכינור, ווען איך זינג צום אייבערשטן וויל איך באגלייטן אין די background מיט מוזיק. כי שמחתני ה' בפעלך, ווייל דו באשעפער האסט מיך אזוי דערפרייט מיט דיינע וואונדערליכע ווערק, במעשה ידיך ארנן, מיט ווען איך טראכט אריין די מעשים וואס דו האסט געטון מיט דיינע הענט, ביד חזקה ובזרוע נטויה, מילא וויל איך דאס זינגען, אלע מופתים, אלע אלע הערליכע זאכן וואס דו האסט געטון פון ווען איך בין ארויס פון מצרים און די גאנצע צייט, אונז האבן געזען אזויפיל ניסים די גאנצע צייט, איך וויל זיך, איך פריי זיך מיט דעם, איך וויל נאר זינגען צו דיר, מה גדלו מעשיך ה', ווי גרויס און ווי וואונדערליך זענען דיינע הייליגע ווערק רבונו של עולם, מאוד עמקו מחשבותיך, ס'איז אזוי טיף זיינען דיינע מחשבות, אונזערע human being קען עס אפילו נישט פארשטיין, און וועגן דעם איז דא אסאך מאל אינטערעסאנטע זאכן וואס אונז זעמער, אונז פארשטיי מיר נישט פארוואס יענער וואס איז א רשע באקומט אזויפיל שכר, און נאר די צדיקים ליידן נעבעך אזוי צאם, און די אלע שוועריקייטן וואס אונז פארשטייען מיר נישט, אבער דיינע מחשבות רבונו של עולם זענען אזוי טיף אז אונזער מח קען עס נישט comprehend ן, איש בער לא ידע, א נארישע מענטש ווייסט נישט וואס דאס איז אפילו, וכסיל און איינער וואס איז א שוטה, לא יבין הזאת, ער קען עס נישט פארשטיין, he cannot comprehend it אפילו. בפרוח רשעים, אויף וואס קען מען נישט פארשטיין? בפרוח רשעים כמו עשב, ווען מען זעט די רשעים בליען אזוי ווי א גראז, אזוי ווי א גראז וואקסט אזוי אביסל, ס'געט נישט קיין פירות און ס'געט נישט קיין דאס, אבער דאך ס'וואקסט שיינע גרינע גראז, יענעמ'ס גראז איז גרינער, מען וואונדערט זיך, קוק אן יענעם דארט, יענעם, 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 דאס איז גראזעלעך, ויצוצו כל פועלי און, זיי שפראצן דאס, אלע וואס טוען שלעכטס זעט מען זיי שפראצן און זיי וואקסן, אבער דאס איז נאר לשמדם עדי עד, כדי נאר, דאס איז כדי זיי זאלן ליידן שפעטער, יעצט געבט מען זיי צו באצאלן אביסל ווייל זיי האבן אביסל גוטע זאכן געטון, אבער בעצם איז ווארט אויף זיי א נאך א וועלט דארטן. אבער דאס פארשטייען זיי נישט. אבער ואתה מרום לעולם השם, דו רבונו של עולם, דו ביסט אייביג דערהויבן, אפילו ווען איך זע נישט דאס, אפילו ווען איך פארשטיי עס נישט, גלייב מיר אונז א גאנצע צייט אז דו ביסט דערהויבן, און אונז דאנק מיר דיך, נישט קיין חילוק וואס אונז גייען מיר דורך. יעצט גייט מען לערנען יעצט משניות. די אינטערעסאנטע זאך איז, אז לויט די משניות וואלט מען געדארפט יעצט אנהייבן א נייע מסכתא, לויט די וואס אין סדר פון שס, וואלט מען געדארפט אנהייבן מסכת שבועות, אבער ביזדערווייל הייבן מיר יעצט אן מסכת עבודה זרה. און ס'איז זייער אינטערעסאנט פאר מיך personally, ווייל איך בין יעצט אנגעקומען אין אינדיע, און דא איז איינע פון די hub, פון די major hubs פון עבודה זרה. דא גייסט ארום, די מענטשן האבן דא, זיי דינען זייער עבודה זרות דא, און דא די קיען, אויב איך וועל באלד זען, וועל איך כאפן א ווידיאו, די קיען זענען זייער פארהייליגט דא, דא זאגט מען holy cow, ממש איז אן אנדערע ווערטער. און מען קען אויך זען דא זייערע זייערע אפגעטערס פון אלע מיני אופנים, און זיי האבן זייערע זאכן וואס זיי באצירן זייערע אפגעטער, איז דאס איז א זאך וואס מען זעט כמעט נישט אין אמעריקע, אין אמעריקע איז נישטא קיין עכטע עבודה זרה דינערס, so דא גייען מיר יעצט אנהייבן מסכת עבודה זרה, מען גייט דא לערנען דא די ערשטע פרק, מסכת עבודה זרה האט פינף פרקים, so אונז גיימיר יעצט לערנען די ערשטע פרק, און וויפיל משניות האט עס? ס'האט זיבן. אכט, ניין משניות, מען גייט עס לערנען דא, און ס'זאל זיין טאקע לעילוי נשמת ר' אליעזר דוד בן ר' צבי נחמיה הלוי. זאגט די משנה, לפני ידיהן של גוים, שלושה ימים, אסור לשאת ולתת מהן. ס'איז געווען אמאל אזוי, און ס'איז היינט אויך דא געוויסע פלעצער, זעט אויס דא אין אינדיע אפשר אויכעט, אז ווען ס'קומט א חגא פון זייערע עבודה זרות, איז אלע געלט געבן זיי אוועק פאר די צדקה פאר זיי. און אזוי ווי צום באלד זען אויכעט, אז ס'איז דא וואס זיי שערן אפ זייער האר פאר פאר זיי. און דאס גייט מען לערנען אין די משנה, און דא איז עס נאך especially, אז מען וואקסט די לאזן מענטשן קען מען זען לאזן וואקסן לאנגע האר, און עס קומט איין טאג, זיי שערן עס אפ, און עס איז א גרויסע יום טוב מאכן זיי דעמאלטס, און נאכדעם קומט עס אן צו אונזערע פרויען'ס שייטלעך. וועגן דעם האט געווען איין טאג, ווער ס'געדענקט נאך, וואס איז געווען אזא מין scandal, אז פרויען זענען געגאנגען פארברענען שייטלעך אין די גאסן, איבעראל מיט א גרויסע שמחה, ווייל מ'איז געוואר געווארן פון וואו עס קומט, עס קומט פון די עבודה זרות, און דאס איז איינע פון די איסורים וואס מ'טאר נישט טון, מ'גייט לערנען יעצט אין די משנה. לפני ידיהן, פאר די זייערע חגאות של גוים פון די גוים, וואס מ'רעדט פון עבודה זרות, פון די וואס זיי עובדי כוכבים און מזלות, זיי דינען די שטערנס מיט די מזלות מיט אלע אנדערע זאכן. אסור לשאת ולתת עמהן, טאר מען נישט טון קיין ביזנעס אפילו מיט זיי, להשאילם, טאר נישט בארגן פון זיי, ולשאול מהן, טאר נישט בארגן פאר זיי און בארגן פון זיי, להלוותן, בארגן געלט, וללוות מהן, לפרוען, צו באצאלן, ולפרע מהן, און ווערן באצאלט פון זיי. רבי יהודה אומר, נפרעין מהן, באצאלן פון זיי מעג מען יא, מפני שהוא מיצר לו, ווייל ס'טוט זיי וויי צו באצאלן, so ס'איז נישט געפערליך, זיי גייען נישט יעצט געבן פאר עבודה זרה. אמרו לו, אף פי שמיצר הוא עכשיו, זאגן אבער האבן די אנדערע געזאגט אז ניין, אפילו מיט דעם אלעם זענען פרייליך, זיי זענען יעצט אביסל אנגעצויגן ווייל זיי מוזן צאלן, אבער למעשה ווען איינער באצאלט א חוב, שמח הוא לאחר זמן, נאכדעם פרעגט מען, האסט שוין באצאלט די חוב, פילסט גוט? יא, ער פילט זיך גוט, עס איז געווען אין די צייט פון די חגא, מילא זאל מען זיך צוריקהאלטן און ווארטן ווילאנג ס'גייט אריבער די דריי טעג. רבי ישמעאל אומר, משנה בית, רבי ישמעאל זאגט, שלושה ימים לפניהם ושלושה ימים לאחריהם אסור, דריי טעג פארדעם און דריי טעג נאכדעם איז אסור, וחכמים אומרים לפני ידיהן אסור, פאר די חגא איז אסור, לאחר ידיהן מותר, שוין פערטיג. ואלו ידיהן של גוים, און ווי גייט ארויסרעכענען יעצט די חגאות זענען דעמאלטס געווען די צייטן פון משנה. קאלענדער, קאלענדער איז געווען, ס'איז געווען אין די צייטן, אין די תקופה פון טבת איז געווען וואס ס'האט זיך נאך אנגעהויבן פון אדם הראשון, אדם הראשון האט געזען ווי די טעג ווערן קלענער און קלענער און קלענער, האט ער געמיינט די אייבערשטער וויל באשטראפן די וועלט און אוועקנעמען די זון, האט ער אנגעהויבן צו מאכן א יום טוב אזוי ווי צו, ער האט געפאסט, ער האט געטון זאכן, ווילאנג ס'איז אנגעקומען שפעטער, נאכדעם האט ער געזען ס'הייבן צוריק צו וואקסן מער, האט ער געמאכט נאך אפאר טעג אזוי, שפעטער האבן עס די מענטשן גענומען דאס, ס'איז געווארן אנגענומען אזוי ביי אדם'ס קינדער און ווייטער אלס א יום טוב. שפעטער האבן זיי זיך גענומען און ווען זיי האבן געדינט עבודה זרה האבן זיי האבן זיי עס utilized די טעג צו מאכן פון דעם א חגא. ס'איז אינטערעסאנט וואס תקופת טבת, היינטיגע צייטן קראצט מיך מיט די גאנצע New Year's איז אויך יענע תקופה, כאטשיג וואס לויט אסאך שיטות איז יאשקע נישט געשטארבן יענע דעמאלטס יענע טאג, but זיי האבן גענומען יענע צייט וואס זיי זענען וואס עס איז שוין געווען established פארדעם א חגא. so קאלענדער, וסרטינא, וכרותייסים. דאס זענען דריי חגאות. ויום גנוסיא של מלכים, דאס איז די inauguration פון א קעניג, ויום הלידה אין זייער birthday, ויום המיתה אין זייער יארצייט, דברי ר' מאיר זאגט ר' מאיר, וחכמים אז נישט יעדע מיתה, ס'איז געווען קעניג וואס זענען געשטארבן און ס'איז געווען ענדיגט, כל מיתה שיש בה שריפה, יעדע מיתה וואס איז געווען אזוי גרויס אז מ'האט פארברענט אלע זיינע זאכן ווייל זיי זענען געווען צו שטארק רעה און מ'האט מורא מ'האט געזאגט אז ניין ער איז אזא געהויבענער קעניג, מ'האט אים געמאכט פון אים אזא אפגאט. און מ'האט פון דעם האט מען פארברענט אלע זיינע זאכן, אזא איינער יש בה עבודה זרה, ושאין בה שריפה, אויב ס'נישט דא קיין זאכן וואס מ'פארברענט נישט זיינע זאכן, דאס מיינט זיי האבן נישט געמאכט קיין עבודה זרה פון דעם, דאמאלטס אין בה עבודה זרה. יום תגלח זקנו ובלורתו, די טאג וואס מ'שערט אפ די בארד, און דא זעט מען עס אסאך מאל, די חברה דא האבן ריזיגע בערד, און איין טאג שערן זיי עס אפ, און זיי געבן דאס פאר די עבודה זרה. די זעלבע זאך מיט די בלורתו, זיין טשופ, מ'נעמט א לאנגע גרויסע פריזור, א ריזיגע האר, און מ'לאזט עס וואקסן, מ'לאזט עס וואקסן, און ביז איין טאג שערט מען עס אפ און מען געבט עס פאר די עבודה זרה, so יענעם טאג אפילו הייסט אויך א עבודה זרה, א טאג פון עבודה זרה, יום שעלה בו מן הים, די טאג ווען ער איז ארויס, ווען ער קומט ארויס פון ים, נאך א לאנגע רייזע אויף די שיף, און ער מאכט אזא מין חגא, ויום שיצא בו מבית האסורים, די טאג וואס ער איז ארויסגעגאנגען פון תפיסה, וגוי שעשה משתה, און א גוי וואס האט חתונה געמאכט לבנו פאר זיין זון, אינו אסור, די זאכן זענען נישט אסור פאר א איד צו האנדלען מיט אים, אלא אותו היום נאר די טאג אליינס, ואותו האיש בלבד נאר די מענטש אליינס, ס'ווערט נישט קיין גאנצע זאך פאר די יעדן איינעם, ס'איז נאר personally מיט אים אליינס זאל מען נישט דיעלן. משנה ד', עיר, א שטאט, שיש בה עבודה זרה, וועלכע ס'איז דא אין איר עבודה זרה. מ'רעדט וועגן עיר, האב איך געהערט א הערליכן פשט פון די הייליגע קאזשניצער, איינער פון די קאזשניצער אדער פון די פון די מאזשיצער רבי'ס אפשר, אז בני ירושלים עיר הקודש, בני ירושלים, בוי אונז אויף ירושלים, וואס איז ירושלים? עיר קען טייטשן א שטאט, עיר קען אויך טייטשן א ערוועקער, ס'וועקט אויף, עיר הקודש, ס'וועקט אויף אלעס וואס איז הייליג, א מענטש גייט אויף ירושלים, פילט ער עפעס א הייליג וועקט זיך אויף אין אים. so ובנה ירושלים עיר הקודש וועקט אויף הייליג. אמאל איז דא א עיר וואס וועקט אויף צו הייליגקייטן, און אמאל איז דא עיר וואס וועקט אויף אנדערע זאכן. so זאגט ער, עיר דאס איז א שטאט שיש בה עבודה זרה, וואס איז דא אין איר עבודה זרה, עס איז דא חגא טעג פון עבודה זרה פון די שטאט, חוץ לה, אינדרויסן פון איר, די מענטשן וואס וואוינען אינדרויסן פון שטאט, מותר מעג מען האנדלן מיט זיי, היה חוץ לה עבודה זרה, אויב אינדרויסן פון שטאט, אינדרויסן איז געווען עבודה זרה פון תוכה מותר, דעמאלטס מעג מען אינעווייניג ארבעטן, מה היא? וויאזוי איז די דין לילך שם צו מעג מען גיין אהין? מען מעג גיין אהין? איז מיין שאלה דרך מיחידות אויב די גיין דארטן איז געאייגענט מען גייט אהין און די וועג אהין איז געמאכט געווארן צו טון עבודה זרה לאותו מקום דאמאלטס אסור איז אסור ואם היה יכול להלך בה למקום אחר אויב מען קען גיין און ס'מיינט נישט אז מען גייט גיין צו עבודה זרה מען גייט קוקן טאזש מאהאל מען גייט זעהן די פלעצער מען גייט ס'מיינט נישט מען גייט דינען עבודה זרה דעמאלטס מותר מעג מען יא גיין זעהט מען שוין נאך א זאך וואס אונז לערנען מיר יעצט בשעת מעשה ווען אונז גייען מיר יעצט צו א פלאץ ווי אסאך מענטשן גייען דינען עבודה זרה, אבער אונז גייען מיר צו פשוט זען נפלאות הבורא וואס די אייבערשטער האט אונז אריינגעלייגט אין מענטשן, די כח און די און די און די און די חכמה וויאזוי צו קענען בויען און די civilizations דא פון טויזענטער יאר. ווייטער, עיר א שטאט שיש בה עבודה זרה, והיו בה חנויות, און ס'איז דא פול מיט געשעפטן מיותרות וואס זענען באפוצט לכבוד החגות, וועלכע קראצט מיך לייטס, but דאס איז נישט קראצט מיך נישט עכט עבודה זרה, but אזאלעכע מיני זאכן וואס מען באצירט פאר עבודה זרה, ושאינן מיותרות, און אין אזעלכע געשעפטן וואס זענען נישט באפוצט, זהו מעשה בבית שאן, אין בית שאן איז געווען אזא שטאט וואס איז געווען אזא פאל, ואמרו חכמים, און די חכמים האבן געזאגט המיותרות אסורות, דאס וואס איז באצירט, ווייס איך אז זיי גייען געבן די געלט, א חלק פון די געלט פאר די עבודה זרה, דא טאר מען נישט קויפן, ושאינן מיותרות, דארט איז נישט באצירט, מיותרות זענען די פרייע פון די פון די עבודה זרה, דארט מעג מען יא, יא. משנה ה', אלו דברים אסורים למכור לגוים, די געוויסע זאכן וואס מען טאר נישט פארקויפן פאר זיי, אפילו אין די נישט חגא טעג. טאר מען נישט פארקויפן וואס? איצטרובלין, וואס איז א א פרוכט פון א טענענבוים, וואס דאס נוצן זיי אייביג פאר עבודה זרה, בנות שיח, ווייסע פייגן, ופטורטורותיהן איז זייערע strings פון די פון די פייגן, ולבונה, לבונה איז די ווארך, אונז האבן עס גענוצט פאר די משכן, פאר די מזבח, ותרנגול הלבן, און א ווייסע האן, עס פלעגן טון זיי מיט עבודה זרה. רבי יהודה אומר, מותר למכור לו, מען מעג עס פארקויפן תרנגול א ווייסע האן, בין התרנגולים צווישן אנדערע הינער, נישט specific א ווייסע, אבער טאמער האבן אונז א bunch chickens און פון דעם איז דא וואסער מעג מען אבער דאס אויך פארקויפן. בזמן שהוא בפני עצמו ווען עס איז נאר א individual דעמאלטס קוטע את אצבעו זאל מען געבן א האק אפ איינע פון די פינגערס און מכורה לו און אזוי פארקויפן. ווייל זיי האבן זייער מקפיד געווען ס'זאל נישט זיין ס'זאל מוז זיין גאנץ אן א פעלער. so אויב ס'האט געהאט א פעלער האבן זיי עס נישט גענוצט פאר עבודה זרה האט מען עס געדארפט טון אויף אזא אופן. לפי שאין חסר לעבודה זרה ווייל אויף עבודה זרה האט מען נישט געקענט מקריב זיין א פעלערדיגע זאך. ושאר כל הדברים און אלע אנדערע זאכן סתמן מותר אויב זענען סתם מעג מען פארקויפן זיי ופרושין אסור און אויב די עבודה זרה זאגט בפירוש ער גייט עס טון פאר עבודה זרה, דאמאלס טאר מען נישט. ר' מאיר אומר אף דקל טוב, אפילו א פיינע טייטלבוים פרוכט, וחצוב און א sugar cane, חצוב איז א sugar cane וואס אונז זעמער אסאך מאל מען לייגט עס אריין אין די פלעצער און ס'גיסט זיך ארויס דארטן צוקער וואסער, so דאס האבן זיי אויך גענוצט פאר עבודה זרה, ונקליבם און א סארט גוטע גראז, אסור למכור לגוים. משנה ו', מקום שנהגו למכור בהמה דקה. ס'דא פלעצער וואס מ'פירט זיך מ'קען פארקויפן בהמה דקה. בהמה דקה זענען קליינע בהמות, שעפסן, ציגן, ווייל קיען און אקסן דאס איז קלאר אז מ'טאר נישט. אבער קליינע קליינע דארטן איז אזוי, אויב די סדר איז דארטן פארקויפן מעג מען. מקום שנהגו שלא למכור, דעמאלטס אין מוכרין זאל מען נישט פארקויפן דארטן. ובכל מקום אין מוכרין להם אין יעדע פלאץ טאר מען זיי נישט פארקויפן בהמה גסה. א בהמה גסה גרויסע בהמות, קיען און אייזלען טאר מען נישט, ווייל דאס ווייס איך קלאר גייט עס ניצן פאר עבודה זרה אזוי ווי מיר זעען באלד דא. עגלים מסוחים קעלבעלעך און יונגע אייזלען, שלימים משבורין, סיי גאנצע און סיי צובראכענע. רבי יהודה מתיר בשבורה, רבי יהודה זאגט אז עס איז א צובראכענע מעג מען, די זעלבע זאך וכן ווען בשעורה מתיר בסוס, ביי א פערד מעג מען אויכעט, ווייל מען גייט עס נישט נוצן מיט דעם צו טון עבירות. די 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 פראבלעם מיט עגלים מסוחים איז וועגן טאמער גייט ער עס געבן ער גייט נעמען זיינע זאכן און פארקויפן פאר א נישט א איד, און זיי גייען עס טון א א א מלאכה אין שבת, גייט מען זאגן אה יאסל'ס קי איז נישט ארבעט שבת, און ס'שטייט דאך למען ינוחו שוכב כמוך אז מ'דארף רוען, אונז דארפן רוען אלע אתה ובנך וביתך ועבדך ואמתך וגרך ובהמתך, דיין מים אויך. זאגט די משנה ז', אין מוכרין להם, מ'טאר נישט פארקויפן פאר זיי, דובים, בערן, ואריות און לייבן, וכל דבר שיש בו נזק לרבים, יעדע זאך וואס קען injure ן מענטשן. דא אין די לאנד איז דא די עיקר, די גרעסטע most famous חיה אין די לאנד איז leopards, אזוי ווי מיר שוין זעהן. שפעטער. אין בונין עמהם בסיליקה, basilica, צו מען האט געהערט א basilica? מען טאר נישט בויען א basilica, ווייל basilica פלעגט מען נוצן אלס א court house ארויסצוגעבן גזר דינים צו הרג'נען מענטשן, און מען טאר נישט געבן אויך גרדום א באשטראפונג פלאץ, ואיצטדיא איז א stadium וואס מען פלעגט אמאל נוצן צו זיך ארום גיין ארום שלאגן דארטן, און מען האט זיך געקענט הרג'נען איינעם דעם צווייטן. אבל בונים עמהם, מען מעג בויען מיט זיי בימותיות, דאס איז דענק אזעלכע דענקמעלער, איך ווייס נישט וואס עס איז, בית מרחצאות איז באדע פלעצער, אזעלכע baths, בעדער, הגיע לכיפה, אבער אין די בעדער פלעגן זיי לייגן אינמיטן אזא געטשקעלע, טאמער מען קומט דא צו יענע פלאץ זאל מען זיך ארויסלאזן פון די פלאץ און מען זאל נישט זיין א part פון עס. שמעמידין בה עבודה זרה, דארט לייגט מען עבודה זרה, אסור לבנות דאס טאר מען נישט בויען. משנה ח', אין עושין תכשיטין לעבודה זרה, מען טאר נישט מאכן קיין צירונג פאר עבודה זרה. כתלאות, כתלאות איז קייטלעך, יא, ונזמים און נאז רינגלעך, וטבעות און רינגלעך. רבי אליעזר אומר בשכר מותר, פאר באצאלן מעג מען. אבער עס איז דא גרויסע, אלע מפרשים זאגן אז מען איז נישט גורס דאס, ווייל עס קען נישט זיין אז רבי אליעזר זאגן אה מען באצאלט געלט מעג מען. ס'איז אנגעהאלטן אז אז מ'דארף אז די סטאפ אז עס פעלט מ'דארף עס ארויסנעמען. אין מוכרין להם במחובר לקרקע מ'טאר נישט פארקויפן זאכן וואס איז באהאלטן זאכן וואס איז באהאפטן צו די ערד למשל ווי ביימער אבל מוכר משיקצץ איינמאל עס איז שוין אפגעשניטן מעג מען עס יא פארקויפן. רבי יהודה אומר מוכר עילאה מ'מעג זיי פארקויפן נישט אפגעהאקטע ביימער על מנת לקוץ מיט דעם תנאי אז זיי גייען עס אפהאקן. אין משכירין להם בתים מ'טאר נישט פאר זיי פארדינגען קיין הייזער בארץ ישראל. אין ארץ ישראל טאר מען בכלל נישט פארדינגען פאר נישט פאר קיין אידן. פאר נישט אידן. ואין צריך לומר שדות איז זיכער נישט פעלדער. ובסוריא, סיריע איז לעבן ארץ ישראל, און דאס איז געווען א חלק וואס דוד המלך האט איינגענומען, דארטן איז משכירין להם בתים מעג מען זיי פארדינגען הייזער, אבל לא שדות אבער נישט קיין פעלדער. ובחוץ לארץ, אין חוץ לארץ אין אנדערע לענדער, מוכרין להם בתים מעג מען זיי פארקויפן הייזער, משכירין שדות מען מעג פארדינגען פעלדער, דברי ר' מאיר. רבי יוסי אומר בארץ ישראל משכירין להם בתים, אבל לא שדות. ובסוריא, אין סיריע, מוכרין להם בתים מעג מען פארקויפן הייזער, משכירין שדות און פארדינגען, אבער נישט פארקויפן. פעלדער, ובחוץ לארץ, אין חוץ לארץ מוכרין אלו ואלו מעג מען פארקויפן סיי דאס און סיי יענץ. די איסור איז פון לא תחנם. משנה ט', אף במקום שאמרו להשכיר, אפילו דארט ווי מ'האט געזאגט די חכמים אז מ'מעג פארדינגען א הויז, לויט ר' מאיר אין סיריע און לויט רבי יוסי אין ארץ ישראל, לא לבית דירה אמרו, מ'האט נישט געזאגט פאר א וואוינונג, מפני שמכניס לתוכה עבודה זרה, ווייל דער גוי גייט אריינברענגען עבודה זרה, שנאמר ולא תביא תועבה אל ביתך, ובכל מקום לא ישכיר לו את המרחץ, מ'זאל נישט פארדינגען א בעדער, מפני שנקראת על שמו, ווייל מ'גייט עס אנגערופן אויף די איד'ס נאמען, און מ'גייט זיין אפן אויף שבת, וועט מען זאגן אה, יאסל'ס שוויץ איז אפן שבת, און ממילא איז עס נישט. למשל אין מאנסי איז דא א שוויץ וואס הייסט מרחץ, יא? so איז אידישע אונז איז א אידישע שוויץ, יעדער איינער ווייסט אונז נעמען עס אן, און שטעל דיך פאר זיי עפענען עס אויף, ס'איז זיין אפן, מיר זאגן אה מרחץ איז אפן אין שבת, אפילו צו פארדינגען פאר א נישט איד איז עס נישט קיין, עס אויסקוקן חס ושלום ווי א מראית עין אז דאס, by the way ווער ס'איז נאכנישט געווען דארטן, ס'איז א מורא'דיגע געשמאקע פלאץ דארטן, די היימישע היימישע געשמאקע פלאץ. okay, יעצט, אינטערעסאנטע זאך, האט מיר יעצט גערעדט וועגן דעם, איך בין אמאל געפארן אין טשעכע רעפובליק, בין איך געפארן פון פראג קיין ניקלשבורג, מיקולוב, אינמיטן זעה איך א וועג א sign טרעביטש, און איך גיי טרעביטש? איך קען די נאמען, ס'איז א היימישע ס'איז א היימישע נאמען אין וויליאמסבורג, איך מוז זען וואס גייט פאר, איך גיי אריין, איך הייב אן צו פרעגן דארט אין די locals, ס'איז דא א שול, זיי האבן נישט פארשטאנען וואס איך וויל, האב איך געטראכט, א שול ליידער בלייבט נישט אייביג, אבער א cemetery, hopefully, ווייסט א cemetery, זוך הערביטאוו זשיטאווסקי, הערביטאוו זשיטא, איך פארמיש מיך די שפראכן ווען איך גיי אין אנדערע לענדער, זאגן זיי, יא, אראפ די גאס אהין אהער, ווילאנג איך זע א בילדינג, און איך זע שטייט דארטן מה טובו אהליך יעקב צו וואס, איך גיי אריין אינעווייניג, ס'איז געווען א, ס'איז געווארן א באזאר, א ריזיגע שול, מ'זעט נאך אויבן אן, איך האב ארויף געוואקט אויבן אין ווייבער שול, זע איך נישט מער נישט ווייניגער דארטן איז געווען א הינדו וואס האט געוואוינט דארטן, און ער האט געהאט א עבודה זרה דארטן, און ער האט זיך געבוקט צו א עבודה זרה דארטן, אויפן אזוי אויפן אויפן מקום ווי די ווי די ארון הקודש וואלט געדארפט זיין, ס'איז געווען א שרעקליכע מראה, כ'האב עס גלייך מודיע געווען פאר די וואס נעמען care פון די זאכן, און I don't know what happened at the end. זאג מיר יעצט אריינגיין אין די גמרא, די גמרא זאגט אזוי, לפני עדיין, רב ושמואל, זיי מחלוקת רב ושמואל חד תנא עדיין, פארוואס קומט די ווארט עדיין פון די אלף, זייער, עס מיינט צו זאגן אזוי ווי א בראך, אז די כתיב שטייט כי קרוב יום עדים, עס קומט נאנט זייער בראך טאג, וחד תנא עדיים מיט עדות, די כתיב יתנו עדיהם ויצדקו, testament אזוי ווי, אמר רבי אמר רבי יהושע בן לוי, כל מצוה שישראל עושים בעולם הזה, אלע מצוות וואס א מענטש טוט אויף די וועלט, באות, קומען ומעידות להם לעולם הבא, זיי קומען און זענען מעיד, זיי זאגן עדות אויף יענע וועלט, ווייל א מענטש טוט דא א גוטע זאך און פארגעסט עס גייט ווייטער, ער קומט ארויף אויף יענע וועלט, קומען אים אקעגן אלע גוטע מעשים וואס ער האט געטון, און זיי זענען מעיד, די מעשים אליינס קומען זאגן, דו האסט מיר געטון, דו האסט באשאפן די מצוה, דו געדענקסט שוין נישט, אבער איך געדענק יא, און זיי קומען און אלע זאגן דארט, שנאמר, יתנו עדיהם ויצדקו, אלו ישראל, דאס רעדט מען פון די אידן, ישמעו ויאמרו אמת, רעדט מען אלו כוכבים, זיי זענען פון די עבודה זרות. ואמר רבי יהושע בן לוי, כל מצוה שישראל עושים בעולם הזה. יעדע מצוה וואס א איד טוט אויף דער וועלט, באות וטורפות אותן לעובדי כוכבים לעולם הבא על פניהם, זיי קומען און אויף יענע וועלט קומען זיי און זיי זענען זיי זיי קלאפן אויף די נישט אידן איבער זייער פנים, שנאמר ושמרתם ועשיתם, ער זאלסט היטן די תורה און טון די מצוות, און וועסט טון די מצוות, כי היא חכמתכם ובינתכם לעיני העמים, זיי קומען, די די תורה און די חכמה און די פארשטאנד, קומען פאר די אויגן פון די פרעמדע פעלקער, נגד העמים לא נאמר, שטייט נישט אקעגן, שטייט לעיני העמים, מלמד לאמרו שבאות וטורפות, אז די אלע געטוענע מצוות וועלן לעתיד לבוא על פניהם, וועלן קלאפן אויף זייער איבער זייער פנים, זייער אויגן און זאגן, you were you blind, האסט נישט געזען וואס גייט פאר דא? עס האבן אידן געטון מצוות, און זיי האבן אלעמאל דאס שוין געטון, דו ביסט געווען א גאנצע בליץ, האסט גייסט זיי האקן אין די אויגן אריין. ואמר רבי שמעון בן לוי, רבי שמעון בן לוי זאגט אזוי, לא עשו ישראל את העגל, א מענטש קוקט עס אן, און מען זאגט, די אידן האבן געדינט די עגל, קוק אן, זיי זענען געפאלן אויף אזא מין זאך, ניין ניין ניין, אויף די bigger picture האבן זיי געטון די גרעסטע גרעסטע טובה דא. דאס הייסט, נישט אז מען לכתחילה געדארפט עס טון, אזוי ווי די הייליגע איזשביצער זאגט, יעדע עבירה איז למעשה געווען אזוי די אייבערשטער'ס ווילן, נישט חס ושלום אז מען מעג טון עבירות, נאר איינמאל מען האט שוין געטון עבירה קען מען מיט דעם, ס'איז א opportunity צו קענען אנקומען אויף די העכסטע פלאץ נאכדעם, נאר מען דארף עס קענען טון. פארוואס האט מען געגעבן די עגל דארטן? אלא ליתן פתחון פה לבעלי תשובה, טאקע וועגן דעם אז ס'זאל זיין א פתחון פה פאר די בעלי תשובה, אז א מענטש וועט ווייטער שפעטער זינדיגן, זאל ער נישט מיינען ער איז פארלוירן פאר אייביג, ווייל מ'וועט זאגן קוק אן, אפילו די אידן אין מדבר האבן געדינט די עגל, און דאך האבן זיי תשובה געטון, די ערגסטע עבירה האבן מיר געקענט תשובה טון, זאלסטו געדענקען אויך אז אפילו דו ביסט דורכגעפאלן מיט די ערגסטע עבירה, קען דער אייבערשטער דיך מוחל זיין און קענסט תשובה טון. שנאמר מי יתן והיה לבבם זה להם ליראו אותי כל הימים. והיינו דאמר רבי יוחנן בשם רבי שמעון בן יוחאי, לא דוד ראוי לעושה מעשה, נישט דוד המלך איז נכשל געווארן, ולא ישראל ראויין לעושה מעשה, איז וואס מיינט צו זאגן, לא דוד ראוי לעושה מעשה כתיב ולבי חלל בקרבי, ולא ישראל ראויין לעושה מעשה כתיב מי יתן והיה לבבם זה להם ליראו אותי כל הימים. אלא למה עשו, פארוואס האבן זיי דאס געטון? לומר לך צו זאגן, שאם חטא יחיד אומר לו, אויב איין מענטש האט געזינדיגט אליינס, אומר לו, כלך אצל יחיד, געב א קוק און זע וואס דוד המלך האט געטון, און ער האט אויך תשובה געטון, אם חטא ציבור אומר לו, כלך אצל ציבור. וצריך און איך דארף האבן ביידע, דאי דאיש מן יחיד, טאמער וואלט איך געמיינט אז נאר איינס, משום דלא מפרסם חטאי, וויבאלד ער האט געטון א עבירה אין זיין privacy, וואלט איך געמיינט אפשר וועט מען אים נישט מוחל זיין, און ממילא קומט ער אים ווייזן אז קוק אן זעסט דוד המלך וואס איז נכשל געווארן, האט ער אויך אים געהאלפן מיט תשובה. די זעלבע זאך אבל ציבור דמפרסם חטאי, וואלט איך געמיינט אימא לא, ואי שמעינן ציבור משום דנפשי רחמי, אבל יחיד דלא דלא אלימא זכותא אימא לן, צריכא דארף איך האבן ביידע צו ווייזן אז סיי א רבים און סיי א יחיד קענען תשובה טון. והיינו דרבי שמואל בר נחמני ורבי יונתן, מאי דכתיב דאס וואס שטייט אין שמואל, נאום דוד בן ישי נאום הגבר הוקם אהל, נאום דוד בן ישי שהקים עולה של תשובה, ס'מיינט דוד בן ישי האט דא אויפגעשטעלט די א זאך אז מען זאל קענען תשובה טון. ואמר רבי שמואל בר נחמני רבי יונתן, כל העושה מצוה אחת בעולם הזה, ווען א מענטש טוט נאר איין מצוה, מקדמתו והולכת לפניו לעולם הבא, לויפט שוין די מצוה גלייך ארויף אין עולם הבא, און ער שטעלט שוין אויף דארטן א גאנצע center פאר דיך. so ווען א מענטש קומט ארויף אויף יענע וועלט, ער ווייסט נישט אז דורך גאנצע לעבן ווען ער טוט א מעשה טובים ווערט געבויט א גאנצע פאלאץ אויבן. ווען ער קומט ארויף זעט ער א ריזיגע פאלאץ און ער פרעגט, וואס גייט דא פאר? דאס איז אלעס מיינס? יא יא דאס איז אלעס דיינס. wow, ווער האט דאס געבויט? דו האסט עס געבויט מיט דיינע מעשים טובים. און יעדע ציגל און יעדע שטיקל דארט גייט קומען זאגן פאר דיך, דו ביסט א חלק פון מיינע מעשים, דיינע מעשים טובים דו האסט געטון. און ס'קומט גלייך ארויף מקדם מעשה מיינט ס'קומט קודם ארויף, נאך פאר, ווען א מענטש לעבט נאך דא, איז ער שוין אויבן, מ'האלט שוין אינמיטן בויען דארט, שנאמר, והלך לפניך צדקך, דיין גערעכטיגקייט גייט פאראויס, וכבוד השם יאספך. וכל העובר עבירה אחת, טאמער איינער טוט עבירה, איז גייט עס נישט גלייך ארויף, נאר וואס דען, מלפפתו, ס'בלייבט אין זיין פיס און ס' wrap ט אים ארום א גאנצע צייט און מוליכתו און ס'פירט אים ביז ליום הדין, ווען א מענטש שטארבט דעמאלטס קומט ער ארויף אויבן, פארוואס בלייבט ער דא אונטן און די מצוה גייט גלייך ארויף אויבן? ווייל די מצוה גייט גלייך ארויף אויבן cause never you never lose it, ביי די עבירה קענסטו אייביג תשובה טון, ס'העלפט אייביג תשובה, ס'ליגט טאקע ביי דיין פיס אבער די האסט כל זמן ועד יום מותו תחכה לו ואם ישוב מיד תקבלו שנאמר שטייט ילפתו אורחים דרכם רבי אלעזר אומר קשורה בו ככלב ס'איז אזוי ווי צוגעבינדן אזוי ווי א הינטל שנאמר ולא שמע אליה לשכב אצלה להיות עמה אזוי ווי א הינטל walk ט א גאנצע צייט נאך די באבאס ווען דו געסט אים אביסל צו עסן ער וועט דיך נאכוואקן א גאנצע צייט די גאנצע צייט די זעלבע זאך איז די עבירה גייט נאכלויפן ווי א guilt א גאנצע צייט דיך נאכגיין א גאנצע צייט ווי דאס גיין איז דיך א גאנצע צייט דערמאנען אוי וואס איך האב געטון וואס האב איך געטון וואס האב איך געטון וואס האב איך געטון. לשכב אצלה בעולם הזה, להיות עמה בעולם הבא. און אזוי ווי א doggy איז געטריי א גאנצע צייט צו זיין באבאס, בלייבט א גאנצע צייט, טאמער טוט מען נישט תשובה, בלייבט עס איבער מיט דיך for life, פאר די וועלט און אויף יענע וועלט, גייט עס א גאנצע צייט באגלייטן אויף יענע וועלט אויכעט. און דעם איז זייער וויכטיג אז מען דערמאנט זיך anything וואס מיר טוהן wrong, קען מען גלייך תשובה טוהן, מען קען בעטן די אייבערשטן מען זאל מוחל זיין, און אנהייבן א פרישע, let go, let go of your past, let go of that guilt, let go of that of that of אלע די negativities, און גיי נעם גלייך און בוי ארויף פול מיט מצוות, און בוי אויף די גאנצע די beauty פון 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 די וועלט וואס גייט קומען. יעצט האבן מיר נאך צייט? יא, איך מיין, איך מיין עס. אה, beautiful, okay. זאגט די זוהר הקדוש. זוהר הקדוש גייען מיר יעצט לערנען פון פרשת נח יעצט. אויך זייער אינטערעסאנט דאס. מען גייט לערנען פון נח, פארוואס? ווייל יעצט לערנט מען פון די צייטן, פון די זמנים פון די חורבן בית המקדש. ווייל באלד זענען מיר אין די 3 וואכן. זאגט די הייליגע זוהר, נח דף ס"א עמוד ב'. רבי אלעזר אזל לגבי רבי יוסי ברבי שמעון בן נקוני חמור. רבי אלעזר איז געווען די זון פון רבי שמעון, איז אמאל געגאנגען צו זיין שווער, קומט צו זיין שווער, זיין שווער האט זיך זייער געפרייט צו אים. כיוון דחמי ליה, אזוי ווי האט אים געזען, אסק ליה תפסיסא דקימרא במטפון דקולפא, האט ער אים אנגעגרייט דארטן א שיינע beautiful א זיץ פלאץ מיט א געפלאכטענע שיינע ארורענע באקוועמע בענקל וואס זיך קענען אנליינען, מיט אזא שירעם וואס זאל באשיצן פון די זון, אזוי ווי אונז גייען באלד האבן שירעמעס, זאל באשיצן פון די זון, מיט אזעלכע שיינע shade, זעץ זיך אראפ מיין איידעם טייערע, זעץ זיך אראפ, אזוי ווי ער זעצט זיך אראפ, אמר ליה חמוי, האט ער אים געזאגט אזוי, wow. אמר ליה חמוי, אפשר דשמעת מאביך, האסט עפעס געהערט אפשר פון דיין טאטע עפעס אויף דעם פסוק? האי דכתיב, דאס וואס שטייט אין פסוק, עשה השם אשר זמם ביצע אמרתו אשר ציוה מימי קדם, אין איכה שטייט אז דער אייבערשטער טוט וואס ער האט געוואלט, וואס ער האט געטראכט פארדעם, ביצע אמרתו, ער האט צעריסן זיין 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 געזאג אשר ציוה מימי קדם, וואס ער האט שוין געזאגט פון פאראויס, וואס מיינט עס? האט דיין טאטע עפעס געזאגט אויף דעם? פרעגט ער, פרעגט ער דער מחותן פרעגט, פרעגט זיין איידעם, זאג מיר, רבי אלעזר, דיין טאטע האט עפעס געזאגט אויף דעם? אמר ליה, האט רבי אלעזר געענטפערט, הא אוקמוה חבריא, מען האט שוין גערעדט, די חבריא האט שוין גערעדט וועגן דעם, אז דאס מיינט ביצע אמרתו, דבזע פורפורא דיליה, אז דער אייבערשטער כביכול האט אראפגעריסן זיין קלייד, כאשר ציוה מימי קדם, וואס ער האט שוין פארן אן געזאגט אז ס'גייט זיין אזוי. דהא פורפורא פקיד לה, זאגט ער, וואס איז די פורפורא? מען רעדט דא פון כביכול די אייבערשטער האט נישט קיין קלייד, נאר ס'איז דא, אין די ספירות איז דא די זעיר אנפין, דאס הייסט פון חסד ביז יסוד, וואס דאס איז די אלע מידות פון חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד, און נאכדעם איז דא וואס אונז טוהן מיר אויף דער וועלט, דורך דעם ברענגן מיר צוזאם מלכות, און ווען אונז connect מיט קודשא בריך הוא און שכינתא, אונז connect מיט די אייבערשטער מיט די שכינה, דעמאלטס actualize מען אונז דא מלכות, און ווען ווילאנג אידן טוען די רצון השם, און אונז האבן א בית המקדש און אלעס גייט כשורה, דעמאלטס איז connected די יסוד און מלכות, און דאס הייסט די לבוש פונעם אייבערשטן כביכול, און חס ושלום און ווען די בית המקדש איז חרוב געווארן, איז אפגעריסן געווארן געווארן די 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 לבוש. דהא פורפורא פקיד לה מאינון יומין קדמאי עילאה. זאגט ער אשר ציוה מימי קדם וואס מיינט עס? אז די האט ער שוין געזאגט אז נאך פון די צייטן פארדעם אז די ספירה גייט ווערן אפגעריסן און ביום איז חרוב ביי מקדשא און בית המקדש איז חרוב געווארן בזע לה האט ער עס אראפגעריסן בגין דהאי פורפורא איהו יקרא דיליה ווייל דאס איז געווען זיין שענסטע טייערסטע כבוד ותיקונא דיליה ובזע ליה און דאס האט ער צוריסן די בית המקדש איז געווען ביי אים די שענסטע זאך וואס ער איז געווען אזוי proud מיט צו זען ווי די עם ישראל טוט די רצון השם און אלעס גייט ווי עס דארף צו זיין, אבער האט דאך געוואוסט אז די אידן גייען זינדיגען און מען גייט מוזן destroy ען אין די ארץ ישראל, וויאזוי קען מען destroy ען בית המקדש נאר טאמער מען רייסט אפ און מען רייסט אפ די לבוש וואס ווערט אנגערופן יסוד מלכות. אמר ליה, האט רבי יוסי געזאגט צו רבי אלעזר אזוי, עשה השם אשר זמם, וואס הייסט די אייבערשטער האט געוואלט, די אייבערשטער האט געטראכט, וכי מלכא חשיב קודם לאבושה לבנוי, איז דען דא אזא זאך אז די קעניג זאל זאל טראכטן פארדעם אז זיינע קינדער גייען שלעכטס טון? עד לא ייתן למחטא, זיי האבן דאך נאכנישט געזינדיגט, דאס הייסט זיי האבן שוין קודם געטראכט. אמר ליה האט ער אים געענטפערט אזוי, ס'איז א משל למלכא דהוה ליה מן יקר, ס'איז א משל צו א קעניג וואס האט געהאט א גאר טייערע קריסטאלן א הערליכע כלי, ובכל יומא הוה דחיל עליה דלא יתבר, ער האט געוואוסט אז דאס קען זיך צוברעכן any טאג, ער האט די גאנצע צייט אפגעהיטן און גע watch ט, און ער האט געוואוסט אזוי ווי לאמיך enjoy ען דאס, ווילאנג דאס ווערט נאכנישט צובראכן, ער האט מורא געהאט אז איין טאג גייט עס ווערן צובראכן, והוה מסתכל ביה, און האט זיך אנגעקוקט אויף דעם ותקין ביה עינוי, און אייביג האט ער געקוקט אויף זיין אויף זיין אויף דעם מיט זיין מיט זיינע אויגן און און געהאלטן א אויג דערויף, ליומין אתא בריה, איז געקומען איין טאג און זיין זון האט אים זייער אויפגערעגט, וארגיז ליה למלכא, און האט זייער האט אויפגערעגט דעם מלך, נטל מלכא ההוא מן יקרא, האט דער קעניג גענומען דעם טייערן כלי, וטבע ליה און דאס צעבראכן, הדא דכתיב עשה השם אשר זמם. דאס האט שוין לאנג געטראכט אז טאמער עס גייט געשען דאס גייט עס גייט עס צוברעכן. אינטערעסאנט ווי אונז גיימער יעצט גיין צו טאזש מאהאל איז געווען אויך א זאך וואס איינער האט געבויט פאר זיין ווייב און זיין ווייב האט איז געשטארבן ביי די פערצנסטע קינד און נאכדעם איז זיין קינד זיין זון איז געגאנגען און האט אריינגעווארפן אין תפיסה זיין טאטן. Oh wow, זעה אלע קיען אויף די, זעהן אלע קיען אויף די זייט? נעקסטע מאל וועל איך ווייזן ענק די קיען. They are expensive, you do not find buffalo straight wandering on the streets no, cow maybe. Okay, לאמיר גיין ווייטער קודם. דא חזי קום זעה, מן יומא דאתבני בית מקדשא. פון די טאג וואס מ'האט געבויט די בית המקדש הוה קודשא בריך הוא מסתכל ביה, האט די אייבערשטער געקוקט דערויף. וחביב עלי סגי, און ס'איז אים געווען זייער באליבט דער יחוד פון יסוד און מלכות, ווילאנג דער בית המקדש שטייט, דאס מיינט צו זאגן אז אז דאס אז אלעס גייט אלעס גייט כשורה. והוה דחיל עליה דישראל דיחטאו, האט אייביג מורא געהאט אז ווען די אידן וועלן זינדיגן ויחרב בית המקדש און בית המקדש וועלן חרוב ווערן, וכן בכל זימנא דהוה אתי לגבי בית המקדש, און יעדעס מאל ווען ווען ער איז געקומען צו בית המקדש הוה לבש ההוא פורפירא האט ער אנגעהאט די לבוש, דאס הייסט די די תיק די יחוד פון יסוד ומלכות. בתר דגרמו חובין, נאכדעם וואס מ'האט געטון עבירות, ואתגיזו קמי מלכא, זיי האבן אויפגערעגט זייער טאטן, דעם מלך, איתחרב בי מקדשא ובזי ההוא פורפירא, איז דער יחוד געווארן צעריסן, און די בית המקדש איז חרוב געווארן. היינו דכתיב עשה השם אשר זמם ביצע אמרתו, האי אמרתו בקדמיתא יתבא בראש עמיר, דער אמרתו דער לבוש, דאס איז מידת המלכות, איז קודם געזיצן ווי א קרוין בתפארת, אזוי ווי אשת חיל עטרת בעלה, והוא את עטרי עטרה לרישא, ואילן נאה לפניו, און עס איז געווען אזוי ווי א שיינעם בוים וואס דאס איז די מידת תפארת, ואי מימי קדם ודאי, דאס זענען געווען פון די פריד פון אנהייב, און וואס איז געווען איז אז ס'איז דא א זאך וואס די אייבערשטער איז א מאריך, ווען מימי קדם מיינט צו זאגן ימי מיינט די ספירות, פון די אנהייב פון די ספירות, פון מלכות. וכדין אציבי קמא בבתי ברא ודאי, והיינו רעירם צועקי חוצה, דאס מיינט זאגן יעצט ווען ס'איז חרוב געווארן די בית המקדש איז געווען א גרויסע טרויעריגקייט אינדרויסן און אלע חיצונים אלע מלאכים האבן געשריגן דארטן ויקרא ה' צבקות ביום ההוא, היינו בזימנא דחרב בי מקדשא, דאס מיינט די צייט וואס מקדש איז חרוב געווארן, אבל בזימנא אחרא, ווייל ער גייט דא פרעגן א אינטערעסאנטע שאלה, ער זאגט דאך דא אז דער אייבערשטער באבוד רשעים רינה, ווען א רשע ווערט פארלוירן און ווערט פארטיליגט, פרייט זיך דער אייבערשטער. וואס מיינט זאגן א רשע וואס טוט שלעכטס פאר אידן און האלט אין איין פייניגן אידן, דער אייבערשטער פרייט זיך ווען אזא איינער ווערט אוועקגעהארגעט. אבער דא זעט מען אז עס איז נישט געווען, זעט מען אז עס איז נישט געווען אזא פרייד, so וואס גייט דא פאר דא? לית חדוה קמי מלכא, די אנדערע צייטן, לית חדוה קמי קודשא בריך הוא, איז נישט דא קיין פרייד אזא פרייד ביים אייבערשטן, כזמנא דאתעבידו חיובי עלמא, אזוי ווי אין די צייט ווי ווען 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 זינדיגערס און שלעכטע רשעים ווערן פארלוירן, ואינון אתגיזו קמיה און זיי און זיי אויפגערעגט, הדא דכתיב וועגן דעם שטייט באבוד רשעים רינה אז דער אייבערשטער פרייט זיך ווען ס'ווערט פארלוירן די רשעים איז דא א געפרייד א געזאנג, וכן בכל דור ודור דעביד דינא בחיובי עלמא, אין יעדן דור ווען די ווען די רשעים טוען די אלע די דינים און מען נעמט און מען נעמט דינים און מען נעמט care פון זיי מען נעמט זיי פארטיליגט זיי, חדוה ותשבח איז דא א שמחה און א געזאנג און א לויב קמי קודשא בריך הוא. ואי תימא הייסט מיך פרעגן, הא תנינא, אונז האבן דאך געלערנט דלית חדוה קמי קודשא בריך הוא, כד איהו עביד דינא בחיובייהו, אז ס'איז נישט דא קיין שמחה ווען דער אייבערשטער טוט דינען מיט די מיט די רשעים, אלא תא חזי געב א קוק, ס'איז נישט קיין סתירה, פשט אז דאתעביד דינא בחיובייהו, ווען ווען מ'טוט די די דינים מיט די רשעים, חדוה ותשבחא קמיה אדאתעבידו בעלמא, דעמאלטס איז דא א פרייד און ס'איז דא א א א א לויב און א געזאנג אז די זענען פארטיליגט געווארן פון דער וועלט, והני מילי, ווייסט ווען, כד מטי ההוא זימנא דאוריך לן, ווייל דער אייבערשטער איז דאך א מאריך אף. וואס מיינט צו זאגן איז, ווען א מענטש טוט א רשעות, ווען איינער טוט א עבירה, ווען רשעים טוען עבירות, דער אייבערשטער זאגט איך בין, איך ווארט, דו קענסט דאך תשובה טון, איך ווארט, און ס'איז דא א certain זמן, ווען דער זמן expire ט, דעמאלטס באקומט ער יענע שטראף. איז כל זמן כי מטי ההוא זימנא דאריך לן, ווען ס'איז דא א אריכות אף, ווען דער אייבערשטער איז מאריך אף, ולא תבין לגבי מחוואי, אונז האבן נאך אלץ נישט תשובה געטון פון זייערע עבירות, דעמאלטס איז איז דא א שמחה פון אים און ער פארטיליגט זיי, אבל אי אתעביד בהו דינא עד לא מטא זמנייהו, אבער טאמער דער אייבערשטער טוט דינא מיט זיי נאך פאר די צייט, דאס טייטש פאר די צייט פון די expiration איז געשען, מען האט נאך געגעבן די צייט פאר זיי, ועד דלא אשתלו בחוואי, און זיי האבן נאך אלץ נישט, זיי האבן נאכנישט געענדיגט די זייער זמן פון זייערע עבירות און תשובה טון, כמו דאת אמר כי לא שלם עוון האמורי עד הנה, אזוי ווי דארטן ס'שטייט אז ווען די אידן זענען אריין אין ארץ ישראל איז געווען אז די די מענטשן די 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 פעלקער דארטן האבן געדארפט ווארטן ביז נאך 400 יאר, כי לא שלם עוון האמורי עד הנה, כדין לית חדוה קמייהו, דעמאלטס די דור רביעי פון ארויסגאנג פון מצרים, זיי האבן געדארפט שוין גיין, דעמאלטס האט מען נאכנישט געווען די צייט פון expiration, און די אייבערשטער האט זיי שוין באשטראפט, דעמאלטס לית חדוה קמייהו, נישטא קיין שמחה פאר אים, ובאיש קמיה על דאתעבידו, און ס'איז שלעכט אין זיינע אויגן, אבער זיי זענען פארלוירן געגאנגען. ואי תימא, איידער זיך פרעגן, אי עד לא מטא זמניה אמאי עביד ביה דינא, אויב ס'איז נאכנישט געקומען די צייט פארוואס טוט ער דעמאלטס דינען מיט זיי? אלא אינון גרמין בישא לגרמייהו, זיי מאכן זיך עס אליינס אן מיט זייערע שלעכטע מעשים, מאכן זיי אליינס אן, דהא קודשא בריך הוא לא עביד ביה דינא עד לא מטא זמניה, ווייל דער אייבערשטער בעצם וואלט נישט געוואלט טון מיט זיי דינים ביז ווילאנג ס'קומט אין די צייט, אלא בגין דמשתתפי בהדייהו דישראל לבאשא לון, ווייל וויבאלד זיי האבן זיך משתף געווען נאר צו טון שלעכטס פאר די אידן, ובגין כן עביד ביה דינא האבן זיי אליינס אנגעהויבן טון זייער דינים, ועובין עלמא עלמא בלא זמנה און זיי גייען אוועק פון די וועלט און פון זיי ווערן אויס פארלוירן פון די וועלט נאך פאר זייער צייט. ודאי דאס אבש קמאי, דאס האבן זיי שלעכטס געטון פאר זיך, ובגין כך און וועגן דעם טאקע עד ומצרא בימא, איז די אידן, די מצריים, זענען ארויס פון מצרים דארטן, כאטשיג מ'האט געדארפט ווארטן עכט 400 יאר ווילאנג די אידן זאלן ארויסגיין, און די אייבערשטער האט געשיקט די גאולה פאר דעם, אבער וויבאלד זיי האבן געטון אזויפיל שלעכטס פאר די אידן, האבן זיי געווארן איינגעזינקען פון די מצריים נאך פאר די צייט. ועובר צונייען די ישראל בימי השפט די זעלבע זאך אויך, וכן כאילו, דא בגינאין די ישראל איז אבי די בלא זמנה, וויבאלד זיי האבן געטשעפעט די אידן, זענען זיי פארלוירן געווארן נאך פאר די צייט. אבל כד אשתלים זמנא דאוריך לון, אבער ווען ס'ווערט נשלם די צייט וואס מ'ווארט אויף זיי, ולא תביא און זיי האבן נישט תשובה געטון, דעמאלטס, און מיט דעם אלעם האבן זיי געטון נאר שלעכטס, כדין, דעמאלטס ווען זיי ווערן פארלוירן, חדוה, איז דא א נאר א שמחה ותשבחתא און א לויב קמי על פארן באשעפער, על דאתאבידו בעלמא אז זענען פארלוירן געווארן פון די וועלט די רשעים, בר בזמנא דאתחרב בי מקדשא, חוץ דעמאלטס ווען די בית המקדש איז חרוב געווארן, דאף על גב דאשתלים זמנא דלהון, כאטשיג זייער זמן איז געווארן נשלם, ס'איז געווארן complete, דארגיזו קמיה, ווייל זיי האבן זייער שטארק אויפגערעגט און אלעס איז געווען, ס'איז שוין געווען expiration, לא הוה חדוה קמיה איז נישט געווען דעמאלטס קיין שמחה פאר אים, ס'איז נישט געווען קיין עת שמחה דעמאלטס, ומההוא זמנא און פון דעמאלטס און ווייטער, לא הוה חדוה לעילא ותתא, ווייל די גאנצע actual וואס הייסט פרייד, האט דער אייבערשטער כאטשיג די שכינה איז קיינמאל נישט אוועקגעגאנגען פון די כותל המערבי אזוי שטייט אז שכינה לא זזה ממקומה, אבער די התגלות, די כבוד שמים, די חדוות, די חדוותא דמלכא, די שמחה, דאס איז שוין אוועקגעגאנגען פונעם אייבערשטן ביז ווען דער אייבערשטער וועט צוריק בויען בית המקדש במהרה בימינו און די שמחה וועט צוריק קומען אויף אלע וועלטן. זאגט די הלכה רמב ם הלכות תפילה פרק י ב, אין קורין בתורה בציבור, מען ליינט נישט אין די תורה בציבור בפחות מעשרה שנה, מען מוז האבן מינימום 10 מענטשן, גדולים, זיי מוזן זיין adults, בני חורין און נישט קיין עבדים, ואין קורין פחות מעשרה פסוקים, ווען מען ליינט דארף מען ליינען מינימום 10 פסוקים. וידבר, די ווארט וידבר השם אל משה לאמר, כאטשיג ס'איז נאר א פסוק וואס איז שטייט איבעראל דערמאנט, אזוי עס קען, ס'איז נישט קיין נייע זאך, ווייל מ'קען מ'לערנט עס אייביג נאכאמאל, עולה מן המנין קען מען עס אויך רעכענען פון די מאן פון די 10 פסוקים. ולא יהי' הקורין פחות משלושה אנשים, ווען מ'רופט אויף, זאל מען אויפרופן מינימום דריי מענטשן. ואין מתחילין בפרשה פחות משלושה פסוקים, מ'הייבט נישט אן אין א פרשה ווייניגער ווי דריי פסוקים, ואין מסיימין בפרשה, און מ'ענדיגט נישט די לעצטע פרשה אויך מיט פחות משלושה פסוקים, ווייניגער ווי דריי פסוקים, ולא יקרא הקורא פחות משלושה פסוקים, און דער וואס ליינט זאל אויך ליינען מינימום דריי פסוקים. סעיף ב', שלושה שקראו עשרה פסוקים, דריי מענטשן וואס זענען אנגעקומען און זיי האבן געליינט, ווען מ'ליינט 10 פסוקים צו די דריי מענטשן, שניים קורין שלושה ושלושה, צוויי מענטשן ליינט מען דריי און דריי, ואחד און דער דריטער, ארבעה ליינט מען פיר פסוקים. בין שהיה הקורא ארבעה ראשון או אחרון או אמצעי, טאמער וויל מען מאכן די פיר פסוקים זיין די ערשטע אדער די לעצטע אדער די מיטלסטע, הרי זה משובח, יעדער איז געלויבט, ווער ס'ליינט און וועלכע פון זיי האט געליינט די פיר פסוקים, ער איז געלויבט. מוסר, לעבן פון ספר חסידים, סימן קמ ה, כעס בחיק כסילים יניח. שלמה המלך זאגט אז כעס רירט נאר א מענטש וואס האט נישט קיין שכל, פארוואס? ווייל האט ווען שכל וואלט ער געאטעמט פאר דעם און ער וואלט געווארט צו זען צו ס'לוינט זיך אפילו. so וואס געשענט אז ס'קומט פון א נארישקייט? הכעס רע מאוד, ווייל כעס, די מידה פון כעס איז גאר א שלעכטע מידה, ועל כן צריך להתרחק ממנו עד קצה האחרון, מ'דארף זען דאס לעצטע זאך מ'זאל מ'זאל זיך דערווייטערן גאר שטארק פון דעם, ולמד כל אדם לעצמו, א מענטש זאל זיך אליינס אויסלערנען, ס'זאל זיין nature, next to nature to אים, כל שעה ושעה, אין any time, נישט קיין חילוק וואס ס'גייט אריבער, שלא יכעס כלל, זאל בכלל נישט ווערן אין כעס, זאל אייביג זיין רואיג, ואפילו על דבר שראוי לכעוס עליו, אפילו אז ס'איז באמת, מ'קען טאקע ווערן אין כעס פון אים, ער איז נאך רעכט, גערעכט אויך, אבער נאך אלץ זאל ער watch ן און נישט ווערן אין כעס. ואם רוצה להטיל אימה בתוך ביתו, טאמער זעט ער אז ער מוז מאכן ארדענונג, און ער מוז מאכן דא, וויאזוי הייסט עס, ער מוז ווייזן אז אז די עולם זאל, די קינדער זאלן זיך behave ן, או לציבור, טאמער איינער וואס נעמט care פון א ציבור, אם יפרנס, אויב ער איז דער וואס פירט די שטאט דארטן, יראה בפניהם שכועס, זאל ער זיך נאר מאכן א face כאילו ער איז אין כעס, אבער עכט זאל ער נישט זיין אין כעס. ותהיה דעתו, זיין דעת זאל זיין מיושבת עליו, בינו לבין עצמו, ער אליין זאל וויסן אז איך בין נישט אין כעס. קודם שימלא פנים של כעס ובלבו אינו כועס, אזוי ווי א מענטש וואס ווייזט אינדרויסן, סתם אפצושרעקן די מענטשן, אבער עכט אינעווייניג איז ער זייער רואיג. כי הכעס מביא לכל טעות, ווייל א מענטש אין כעס וועט ער צוקומען צו mistakes. ואמרו חכמים, כל הכועס, יעדער איינער וואס זינדיגט מיט כעס, אם חכם הוא, אפילו איז ער עכט א חכם, חכמתו מסתלקת ממנו, די חכמה just disappears פון אים דעמאלטס. און בעלי כעס חייהם אינם חיים, זייער life איז נישט קיין life. איינער וואס ווערט ביי כעס, ער enjoy ט נישט life. וגם מתים קודם זמנם, זיי מאכן זיך אפ, זיי עסן זיך דאס געזונט. זיי שטארבן פאר זייער צייט, וכן הוא אומר, כי לאבל ירא כעס, לפיכך נאה מאוד להתרחק מן הכעס, וועגן דעם איז זייער שיין מ'זאל זיך דערווייטערן פון כעס, להנהיג בעצמו, מ'זאל זיך פירן שלא ירגיש אף בדברי מחיצה, מ'זאל נישט לאזן די כעס אנקומען צו אים אפילו אויב עס קומט אן דארטן, זאל ער נישט לאזן די כעס אנקומען מיט די ווערטער, אף בדברי מחיצה, אפילו מיט ווערטער וואס וועלן אים מאכן אויפגערעגט, וזוהי דרך הטובה, דאס איז א גוטע וועג ווי מ'זאל זיך פירן. שכוח פארן אויסהערן. ברוך השם לעולם לעולם, אמן ו. אמן.